Tengo a 3. Hay como 3 en esa casa. Ojo. Sale uno. En la réplica igual es baja. Voy a cambiarme el lado, atentos. Ojo. Enseñen las cajas que están acá atrás. Sí. Sale uno. Pero no salió. A distancia. A ese le pegué del auto. Uno de los contenedores llegado de baja lo deberá dejar sobre el parapeto más cercano de que pueda de baja. ¿Ya? Ustedes tienen... Queda uno en el fuerte, esquina. Esquina del fuerte. Ya está tomado. Esto está tomado.
¿Vale? Métete, métete al medio del parapeto. Métete al medio del parapeto, al medio. Distancia. Pasando. Sorry. Parece que tomamos el resto, no sé. No sé. Réplica, vale. Baja. Ey.
Y la avisa más seguido. Pero fue de la derecha. Y la avisa más seguido. Muerta la raja. Dale, hermano. Allá en abajo, los que tengo los puntos. ¿Está al frente o no? Sí, al frente tenemos. Mira, le pegaba 3 veces. ¡Sorry! Entonces, Jaime. Sí lo veo. Entonces, Jaime.